Khat khatia long rai kom sai khia tum ra ke hormu ke neblong. Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong Bangjing. KSA Jameson longkoma jia rupiah tumpen ningkan segamai pikir padupon. Ingdeng Kris sirang sena sarpu film award lapen Folk Artist Award jame ke pamanpon. Kedam tangkat keti police station along ke pabonpon case number 08/2022 along Karbi Anglong police atumahin pen 795 grams nedo heroin halaso kakuru kahut longpon lo. Home trokep nedo sabuna home lapen inut kethe dung labang so hormu ke jora bangpu baba hajurika pansta me kedam tang arkoi ni phai krehinyar ni nep ingnang pon long lo. Lason sinon puthot halabang so hut keneblong a drugs pen kachera block a drugs ke jora hempu binong mate main delara phanta me non anke pangthek pon long lo. Alang limen lake LH hanirau puhenlo alang li kengkam kachejor tin mate kedo kedam stame kaikia mat cherok tok pen kelang cari dunia phan SDPO bokajan hin pen isia tim sengpon lo laswa jok jangmi poni phai player ni ada por phai kresi malom aporke LH ranirau lapen alang liri sangho bang hinia tuma phan stame nepon long lo laso ke neblong hut alang litum along pen hom hongkebra ke thom sabona homalong ahomalong kedo kado kawe pangrum pet pen 401 gram ne a heroin stame long pon lo labang suka kuru ka sai kedeng pon lake John Das APS SDPO bokajana hin pensi jalin pon la pen labang swalong cerabdun lake Maubit Brahma OC bokajan inspector Raju Duara OC khatkhati SIUB Rajiv Bora SIUB Nitul Soikia SIUB Arun Kumar Nath IC Karagaon PPASI CRPF C20 kem bokajan lapen APRG kem bokajan tumhen lo kene ponlong anamen ke lapu hen lo kechengsi LH Ranirau Arta dikebrapho lapen apin anamen RN Surendar alang non ke dobom borlengri lapen hokebra hini lapen apomen nani RS alang ahem binau lake thingba khono purul Manipur lapen Khatkhati police station Karbi Anglong lapen alang ahem binong lake Senapati Manipur lapen aduntu RN Surendar Arta Pifokho Mau Arta Plikebra hini lapen Apomin Nilimau Arong Borlengri Khatkhati Karagaon ason kaprek kene ponlong ahormu lake utoi hum kepang thek amek lake NL07F 441 lapen thu kene ponlong ahormu lake ihum Suzuki S Cross agari kepang theka mek lake AS01 DQ 5657 lapen ihum Scorpio gari kepang theka mek lake AS01 AT 6020 lapen tangka kelong pon kadokawe lakki thomra suri phokebra netkep aduntu jewelry lapen ason kaprek financial alo documents hai hui longpon hanjang lang sopen Rajipson rongpi report Malang News. Karbi Anglong Autonomous Council along MEC kang wai mate election non hedlo laswa jok ason tin aracharia song tum tarat kang hon kelong jiaphan sai mo ke claim kachiting sai delo lason si non Karbi Anglong Autonomous Council kachari bom BJP sarkar mate Dr. Tuliram rong hangke japon aracharia song tum ta puthot keche pahai thu jiaphan sai mo ke claim do de sangsen lason si ajada BDP non BJP asong si Karbi Anglong Autonomous Council cari thulong nang jipu ajok Bharat Prime Minister Narendra Modi phansitame Karbi Anglong along phapono lapen PM Narendra Modi jangmi poni phaingkor aner kebarni luring thipi along radame pi padopon popu pangdak tang lapen labang swahut lak tisuse arat pacetong jiputa angkrak pen birtarit dunlo nonapor PM Narendra Modi Karbi Anglong bang jipo jok BJP phan ke parem jarat charia song pen chenglok cherok to tumsitame Narendra Modi bang pen Karbi khe phan kupilo kipitikang jilapen kupilo ke thedong ka hodai tikang jipusi lampe karjupon padotanglo PM Narendra Modi nangka humria hut Karbiarat akar inai hemprek mate artikel 244 ea putak RD pitikang jima puta hampangalong charju sai nang dutanglo Bharat PM Narendra Modi aphan mesen pen kang thum karni thek jiaphan Assam ACM Himanta Biswa Sarma sitame jangmi poni phai krep hopen ni thoma parman
Karbianglong sinang doklungji pusi birtalong don lapen jangmi poni phai krep homalom isi thedong ame dipualong dosi Asama CM Dr. Himonto Biswa Sarma ahin pen tet asad lang ki tanga tuma phan than bang anghoy kepek ame stame biponji pusi angkrak pen birtare dunlong. News Desk Report Malong News. Jangmi poni phai player ni KS Jameson tolong koma jia rupiah tum nomati konstituensi angkang dong habalong ningkan esega maipi padopon labang suami along KS tiripia dun maipu mondoling hia aluhisar poman pencetong dun lason sia barim KS maipu Robin Teron Suryan Hanse IRCS ahin pen borsing phangcho tum ta cetong dun labang suami along jasimet dong habahawar network kabela pen ke Charlie hin ke papia puthak kaching bai RDP pon lasi lahai akisung prabjin pen sorkar tum RDP pon nang jipusi lam the chipaklang pon renting lapen roha long aduk ke dopa mepen kacheboy joi kalitang sumila rong hang pialam kia puthak tame non puta ahok pera kangsai kelong le puthak ning kipung chepaklang pon renting labang so berta nang kepale bang nile tuma pherang kelong bamon rong phar Manong News. Dak dong hawar long kiban ben dak seklong ba ke P21 century anikan century apor hur bisame je labang so dak lokachali ari soy jang tum non kidamtang 2020 lapen 21 lapen non digital kai hur bangke online class ben ta penangan bangke kachali awar sai ke dolo same ladang bangke lokachali all smart bangke tha awar sai be labangke lasi BJP sarkar non Karbianglong autonomous council kachari latuma MSC IEM ACM lapen tim Karbianglong autonomous apelar busin nil tum Karbianglong song mana bangke jong pon tak lapen jong pon angkok lasi non ala itu pan kacuri kang tu mangalalo angli MLA Dorsing Rohang ladak Hauraghat 18 nong LC lapen same angli pharmacy curingri mate pachini kang tu mangalalo angli tum non ta istiara long mate assembly long kala tum arpu dolang aja kon dolang lasi ladak dong hawar farmer mustame unti ke prapen ladak tawar nangke iji mate nangke somji lapen lu kachali riso jang tum lapen keduk get kelak dia karbi atum non labang so kisung bang si labang ta kithipi kisung bu sipui atima don rap chipojiro jara kisung bu same chip non kachipun nangji to si kachipuni bete chipun longle dak airtel tawada we jio tawada we jara tawada we laselang li phanda churing lo lasi untiga ke prapen nangli SMD long nangli se chipati dun pen nangli labang so putra kalam ke kapachini dun pen labang so abangke namitum konsil bersama cingwai pen lada abangke awar sai tawar ke kibi mate ke wan awar sai bangke namitum handang curi ponlo lapen ini tum Karbianglong ya song hin bename dak Bukulia district committee lapen dak dong hop KSC bang same jo niltum KSC tiripi hin bersama niltum unan abangke niltum labang so akisung abangke kacrap dunji pansi niltum bangke cisipon bingo Ji, ilo tuma kalang tuma keng pa arum na kabiwer ipas na matha. Laben, labang so it sidul, labang so Devanagiri, labang ke Indian Constitution, mate Bharatiya Samvidhan lok same, labang so it sidul lo bagke isi fix isi criteria we. Fix isi criteria we, je isi ke alam lo pulote ada bagke kupine Devanagiri Hindi to ho, labang Bangla to ho, omnia pe topri pula dakka ka we. Laso posi non entire notice iltum tribal khai tum dong nili mu hajong na pulo non Arunachal le puno Meghalaya le puno Manipur Mizoram Nagaland same ala tum ada bangke non ta roman speech na kong lasi alangli la bangke je ile tum khai khana bangke nagabel 50 khana bangke alangli bangke mate ile tum ham phangalong ile tum khai long na bachar bu sai il ko phan nang pacar bu sai si alang le bidi lam kiri tekan bu sini pudam conference eleven panel conference yo nanti papon la perni atindu litum bang rapet tuman kusamela ya yang bang surulo la penon central committee do la penili tum la soa objai mate la soa platform long la soa ini penel long ke bang tum kapreka isu bang lek bang kali sida alang tum ni tum hanang ka humri di mahasau ta karbi dolang dan isi nang ka humri penili tum han la dat anang ki phathek la so isi heng kacarong la soa joni sinili tum dagal lo la petak pamu setemen itu nei to lo open session lo system pinangan alam bang nili tum di mahasau di committee ahim kan isi
neng karong neng ka chithi bangai lahing lo ibang jilang bake nitum la da biang long la suwa KSC mate affection non ke ongan bake abelo la pen isibet si kidu dupo pusi neng chithi lo karko Hawarno non KSI itu meeting tomat tu ini dah conference TV nilitum dah to hawarno ani kidu ani kelak nilitum non alang tum KSI song pen alang tum dah to hawar thekang lo la pen pan ma develop ma la selang itu luchali asam itu dadak pithe amu pustame pithe api dinga tu men sa men chi ko na chi khaju ko samina ki pitu Jami poni 5 player ni Ingdengkre Sirang Sena Sarpo Film Award la pen Fog Artist Award Jamek Searching Teron Memorial Town Hall Dipu along si padapon Labangso Jamek Cultural Affair Department Dipu la pen Karbiang Autonomous Council atum celang si cepatir pipon lo Aluhi Sarpo man pen kacetong dun Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen bangso Jamek ingpupon iklo Labangso Jamek along ceparjan bangpu bangpi nun sepi la pen lamarjan kabonda abang pu mate abang piatum pen cenglok ong dung kethe geding atum sitame cetong dun pen aliralon pidun Ingdengkri Sirang Sena Sarpo Film Award la pen Fog Artist Award along nong e kelong dun amen la puhen lo Best Film lake Mirbin pu alamarjan si longpon lo Best Director kelong dun lake Mridul Gupta alang le Mirbin pu alamarjan pen si cepalong pon lo Best Actress Malinti Supi Mirbin pu alamarjan pen si longpon lo Best Actor Borlongki Timung Khamkhe alamarjan pen si cepalong pon lo Son Thak Thak si Best Female Folk Artist of the Year Kacheng TPC cepalong pon lo Best Supporting Actress lake Renka Ing TP Mirbin po alamarjan pensi cepalong pon lo Best Art Director lake Bida Singh Phangchu si longpon lo Best Singer Female kelong pon lake Nitu Timungpi Best Lyricist anong e kelong lake Onteron Best Singer Male anong e kelong lake Prem Terang Best Supporting Actor anong e kelong lake Rajiv Crow lapen Best Actor Negative Role anong e kelong lake Crucible Timung si cepalong pon lo labang to birtane ke pale bang Rustom Ronghang lapen Dharam Singh Rong pha report Malong News